Cyfach yr elwyd. Papur wythnosol at wasanaeth oriau hamddenol y teulu. Dan olygaeth Beria Gwynfe Evans. Gwladys ruffydd. Y stori hanesyddol am sefydliad gyntaf Cristnogaeth yn Brydain. Gan y golygydd. Sylw, bydded y darllenydd gystal a darllen Junius yn lle Claudius yn bobman yn y bennod diweddaf. Pennod 5. Gornest yn y goedwig. Os oedd syndod y milwyr rhifennig pan lamodd y dynes ieuanc mor anysgwyladwy o'r blaen i'w plith, yr oedd ei syndod o leiaf gymaint pan rhydrodd adnewydd dyfodiad diweddaf drwy ei ganol, gan gipio ysglyfaeth o afel ei blaenor, a thrin a canwriad ieuanc ei hun mewn dull mor arw. Ond, os mae gyfartal oedd ei syndod, yr oedd ei digyfaint yn fwy caled fel ag oedden di holl demladau tynaraf natur nes gallent wedi'r cwbl demlo edefoedd digyfaint yn erbyn dynes, yn enwedig dynes mor bryd dywedol y hon, ond yn ar wele dyn ger ei bron. Dyn arfog fel chwythau ac roeddent yn borod i diwallt ei holl lyd arno ef. Nid oedd gyflymder ei rithrodd anysgwyladwy wedi caniatau iddynt ei wrthsefyll, a cadwai ei hofyn a'n gallai fod gallu cref wrth ei gefn a'n ei ganlyn. Hwy am foment rhag ymosod arno. Y cyntaf i adfeddiannu hunain oedd y dygwriaid Tarquinius a Marius. Nid rhyfedd hynny y chwaith. Yn hawdd disgwyl i filwyr fel hwyntwy o ddef sarhad ergyd yn ddiddeal. Yn hawddach byth iddynt aros yn hir lle y syrthia sant, fel y diwedwyd yr oeddent wedi ei gwthio ar dros ei gilydd i ganol fflamau yr ystanc. Ac oddi nhw gwnaethant yn naturiol digon bwbryd diconadwy i dianc, yr oedd y beth llawer mwy dymunol i edrych ar y diodafiadau arall yn y fflamau na phrofi y diodafiau hynny eu hunain. Nediasant gan hynny am frysiog ar ei traed ac ar ôl sicrhau ei hunain nad oedd ei harchollion ond ar wynebol troestant ei meddyliau at ddial ei sarchaid a'i poeni ar y achlysu'r ohonynt. Safai yntau am bier didaro gerllaw heb wneud un ymgais i ffoi, ymddangosasau ei sylwi fel pei yn rhanedig rhwng y dynes brydweddol daliau yn ei frechu a'r canwriad o afal yr hwn yr oedd newydd ei chipio. Pan gymarodd y dynes. Gyntaf i'w frechu, yr oedd flachiad o'i llygaid glesion wedi tredio i'w galon a themlau rhyw gyffro hynod yn ei fynwes na phrofodd ei fath erioed o blaen. Hithau yn llawen tichwnt i fesur wrth ddianc o afal ei ffoniadwr blaenorol, a demlau ei chalon yn gorlifo gan diolchgarwch i'w hachubydd ac edrychau yn mwy ei lygaid gyda gwyleddra, ond eto a'i chalon yn llifaru mor aglir drwy eich lygaid a phei barablend eriau. Gwasgau yntau hi am bron yn diarwybod iddo ei hun yn dynach at ei hoc ochr, gweithred a barodd i'r gwryd esgyn dyrchifn yn don dros ei gwynebryd a trodd ei gwyneb ymaith. Wrth wneud hynny, syrthodd ei llygaid ar Junius ac elydiwyd y gwryd o'i gwyneb gan ias oer a berau gryndod drwy ei chofr pan welai wynebryd yr ydyn yr oedd hi newydd dianc o'i afal. Trodd ei hachubor ei lygaid i'r un cyferiad a diwechlwyd ei wyneb gan wg digofydd pan ganfi wrth drich ofyn y dynas ieuanc. Gyfarwyddai ei eliau mewn gwg, merchtynnau ei lygaid digyfaint, gwasgau ei danydd angyd a sybrydau rhangdynt. Junius, yr anfad dyn, beth arall ellid disgwyl oddi wrthof ef? Yr oedd yn amlwg felly fod achubydd y fonedys yn adwain ei ffoniadwr. Yr oedd Junius wedi ei wneud am foment gan nerth yr ysgydiad gafodd pan ddaeth i gyffyrddiad ar goeden yn anachliog i symud, ond yn ar adfeddianodd ei hun a pan welodd y dynes ieuanc yn sefyll o'r ochr ei hachubydd gyda chriad bwystfil fernig yn hytrach na bloedd dyn
Tynnodd allan ei gledd a rhythrodd tuag atynt. Yr oedd y milwyr hefyd yn cael ei harwain gan Tacwynys a Marius am brysio tuag atynt, ac yr oedd yn amlwg fod sefyllfa y dynes a'i achubydd deiwr yn wir beryglus. Pan ganfydodd ef ei gelynion yn dynesu atynt, gwelodd fod yn bryd iddo gymryd mestyri i diogelu hunain. Gan osod ei law am ei chanol, hanachariodd hi ychydig gamre, ond nid oedd yn gesio dianc, buasai hynny yn ffolineb. Pa siawns allai fod ganddo ef, peglidau a dynes gydag ef. Godi wedyd gwynt illtau cyn pein ychydig fynydau. Beth yntau ai ei gadael hi oedd ei amcan? Na, yr oedd yn ormod o dyn i wneud hynny. Nis gallai adael i'r dynes am di amddiffyn syrthil dachifn yn ysglyfaeth i dwylaw Rheilan Juniors, yr oedd yr un olwg brysiog daflodd o'i amgell. Pan welodd ei elynion yn agosau wedi darganfod iddo derwyn enfawr gerllaw ac at hon y brysiodd. Yma wrth osod ei gefn at y goeden gallai o leiaf sicrhau y byddai ei elynion i gyd o'i flaen. Ni afesau yn bosibl i'r un ohonynt fyned yn llachwraidd tu ôl iddo a rhodi dyrnod fradwrus iddo yn ei gefn. Craeddasant y derwyn ac fel y trodd yntau i wynebu ei herlidwyr sesialodd yn ei clyst. Tra byddaf yn cadw y gelynion draw, gwnewch chwythau brysio y maith. Hyn yw eich unig obaith. Mae yn bosibl y gellwch dianc yn disgwyl ganddynt. Beth ebe hi, ach gadael chwythau i golli eich ennoes fy mwyn? Na, nid felly yr arfera. Merched Brydain wneud. Roch eich dagr i mi ac os daw y gwaethaf, os methaf rodi dyrnod angeol i un o'n gelynion gaflaf o leiaf sicrhau na chant ti eto yn fyw i'w dwylaw. Taenodd Gwen foddhawys dros ei wynebryd wrth ganfod ei phenderfyniad ac ystynodd ei dagrydd iddi. Safodd hithau wrth ei ochr ac efeu a'i gledd a hithau ar dagr a phenderfyniad dy ildio yn argraffiadig ar wynebu y dau. Profend yn amlwg i'w gelynion y byddai rhaid i'w hymasodwyr dalu yn drud cyn y styrthiau yn nallach i'w dwylaw. Na thybiad y darllenydd ein bod yn gorliwio ffeithiau yn annaturiol wrth arddangos ymddygiad y dynes deiwr yn y golau yma. Yr roedd cryn wahaniaeth rhwng dull yr roedd honno ar un bresennol, nid boneddysau moedd fagedig ydwaith merched y hen Brydyniaid, ond roedd llawer ohonynt yn gwybod y ffordd pan byddai angen am hynny, i sefyll wrth ochr ei gwir a'i brodyr ar faes y rhyfel ei hun. Nid hir wedi yr amser y coffawn amdano, y ceid byddig bod y sir a'i dwi ferch yn arwain y bydyn Brydynig yn erbyn y Rhufeiniaid, yn dyfrodi ei dynysoedd yn lladd y gorsgwynwyr wrth y miloedd ac ar ôl ei gorchyfgiad gan y maes lywydd Rhufeinig, yn gosod terfyn ar ei bywydau ei hun yn hytrach na diodef y gwarth o syrthyw yn fyw i dwylaw ei treisiwr. O'i wynebryd yn dirdyniedig gan ddweudau rhythrodd Juniors tuag atynt yn cael ei ganlyn gan y milwyr am bytherio, llywon a chregfedd. Ychydig yn wir am ddangosau siawns a dynes a'i nodir yn wyneb y bath ymosodiad. Juniors oedd y gyntaf i dyfod i fyny a hwynt ac heb aros am gymorth ei wir, ymosododd yn fernig ar y dyn oedd wedi cipio i ysglyfaeth o'i afal. Yr oedd ei nwyd ar y gyntaf yn ei dallu i'w perygl ei hun, ond pan gafodd mae ofer oedd ei ergydion gwyllt. A bod cledif ei wrthwynebydd eisoes wedi rodi cryf ysgyfan iddo, yn bwyllodd a gosododd allan ei holl gelf. Yr oedd Juniors yn un o brif gleddyfwyr Rhufain ac yr oedd ei glod am ei fedrithwyr yn trin yr arf hwnnw yn gyffredin am llyth y milwyr. Bydd ynddi oedd ei syndod ef a chwythau yn awr i ganfod bob ergyd yn cael ei gyfarfod a phob brath yn cael ei droi o'r nellti yn dyniwed. Yr oedd y milwyr eraill erbyn hyn wedi
cyrraedd y fan, ond atalwyd hwynt rhag ymosod gan ei canwriad. Safwch yn ôl, ebe fe, ni fynaf I undyn ymyrraedd rhyngwydd am hysglybaeth. Na cha yr undyn diwed fod yn rhaid I juniors fod cledyfe. Ei filwyr I di arfogi un gwyneddbydd sengl, ac na'r gweliad dethau. Ebe fe wrth ei wrthwynebydd, ac al dechreuodd yr amdrecheffa, gyda mwy o ffernigwydd nac o'r blaen. Nid oedd nodwr y fonedes ieuanc wedi agor ei enni, ond gyda gwen wadlid arhosodd ymosodiad ei elyn. Dysgynnau ergyd ar ôl ergyd, ond pa le bynnag yr oedd cledd juniors yn dysgyn yr oedd cledd neu darian a llall yn ei derbyn. Anofer a gosodau allan ei holl nerth, anofer a defnyddiau ei holl gelfedyd, nid oedd yn cael un effaith ond gwanhau ei hun, heb newidio dim ar ei wrthwynebydd. Safai y milwyr yn hanner cylch o gwmpas yn mwynhau yr arogfa, gymaint a ffei baint yn edrych ar ymlyfa y gladiators enwocaf yn Rhufain. Mynd y diwiau, llefau Marius, dyma olygfa gwerth edrych arni, ni welais y fath ymladdfa, tu allan I amphitheatr Rhufain erioed. Naddo, ebe Tarquinius, ac ni welais unni yr addysol juniors yn cael ei wrthwynebu fel hyn ond gan un o'r blaen. Pwy allai hwnnw fod, gofynnau Marius, roedd yn antybiad bod amser nad oedd gystadlydd I juniors. Nid oes achwaith ond un, ebe Tarquinius. Yn enw Mars, pwy yw hwnnw, gofynnau Marius drychifyn. Byddai cymaint a gwerth fy mhen I mi ei enwi yn lliw juniors, ebe'r llall. Y diwiau, dacw ergyd. Llefau, fel y dysgynnau cledd juniors gyda grym ymddangosau yn digon I daro a llall i'r ddaear. Ie, a dyna cyfarbyddyd gyflym, ebe Marius, pan wylai darian a llall yn derbyn yr egyd, ac yn ei troi o'r nellti yn dyniwyd. O'r bron a gallwn feddau i'r dyn am fy ngwthio i'r fflamiau wrth weled y fath chwarae bendigedig. Ist, ebe llall, gwylia, ac yda diddordeb dacaniatau o'r braidd iddynt, dynnu anadl. Yr edrychau y milwyr ar y amrysonfa hynod. Yn sadyn wylai gledd juniors yn cael ei hyrddio o'i law I frigau y coed o gwmpas ac ynddi a neidio yn ôl dim ond mewn bryd I achub ei hun rhag ergyd fiasau yn angeuol iddo. Pwy ysbryd melltigedig oed, diwed, llefau juniors. Nid dyn oed, nis gellu fod, nid oes yr un dyn allai wneud hyn yna I mi. Rhaid fod cof juniors yn pallu ynte, ebe llall. Nid dyma y tro gyntaf i'r llaw yma hyrddio ei glef o'i law ef, fel y gall digwyddiad gymerodd lei yn Rhufain dystilaethu. Ha, ebe Tarquinius, roedden yn meddwl nis gaslasau neb o'n hwnnw o'r sefyll juniors cyhyd. Safodd juniors am enid yn synedig, edrychodd yn ar, yn graff am y tro cyntaf ar llinellau gwyneb a llall ac fel y daeth yn amlwg i'w feddwl pwy oedd ei wynebydd. Llwyddiannus, o'r oedd ymddangosiad ei wynebryd ei hun yn dieblig. Aulus pudens, mwyngelau rhwng ei danydd. Ie, aulus pudens, oedd yr ateb digyffro. Yn sicr, dylai juniors fy adnabod yn digon da, fel nad oedd eisiau iddo fod cyhyd â hyn cyn galw fy ymddangosiad am henw i'w gof. A nadlai juniors yn drwm. Aros am enid, ei bai fe. Gad mi ystyried pa faint yw fy nyled ti. Dygais fy etifedaeth gyfreithlawn o di arnaf dwy waith di arfogaist heddiw ti cipiaeth fy ysglybaeth llaw. Nid cyfrith bychan yw hyn, ond cei dalu yn llawn. Talu a gwaed dy galon. Filwyr, ebe fe gan droi at ei wir. Mil o darnau o air
yn y llaw y gledd gyntaf I galon di awlus bodans, ond na niwedwch y dynes. Wedi ei cyffroi gan faintoli y wybr, a dawedig, rhythrodd y milwyr yn un gorff ar bwdens.